Munata markamasinaka, kunjakisa arunt'asxapxañäni. Walter Escobar ukakipkaraki, Nadiezka Ruiz jupanakawa wasitata kutintanipxarakta jiwasanaka ukakipkaraki ñuqanchis wakichäwinakampiwa, aymara aruta ukakipkaraki qhichwa aruta, jilata kullakanaka. Nadiezka Ruiz jupar ukhamaxa katuqt'apxañäni, kunjakisa kullaka. Imaynallam turillay Walter Escobar, imaynam kachkanki, imaynatataq achikyarurqanki, kallpawanchu, imatataq musqhuykurqanki turillay? Misk'ita musqhukuni, sumaqllata manacha, qanri? Ari turi, ñuqapas riki kusi kachkani, kay viernes punchaw kasqantaña, kallpawan tukuykuchkanchik kay semanata turi, ñañaykuna, llaqta masillaykuna, TV Perú wayra wasintakamam chayaykamuchkaniku qamkunapa wasikichikman. Turillay, ñawparichiy willakuynikikunata. Ukhamaw jilat kullakanaka arunt'apxañäni ch'umi uraqi chiqata, Larama quta, Qawayawjitkama, ukakipkaraki khiyasa Tacna marka chiqatpacha, Tumbes chiqakama, Cajamarca chiqata, Puno chiqakama, jilat kullakanaka, taqpachaniw arunt'atapxarakta kiri Perú suypachana, uywampi sarnaqasirinaka, yapumpi sarnaqasirinaka, yaqhampi irnaqirinakasa, suma arunt'atapxaraktaw jichha qhantatina. Ñawpaqta chikaqa nuqa puriykuchisaq willakuykunata. Ari, turi, ñawpaqman. Ñuqa kutimusaq chaymanta. Kaypiñan, jilat kullakanaka, ukakipkaraki aymaratsa qhichwatsa, aka qhiwa, jiwasanaka. Munata markamasinaka, Arequipa sullka suyu chiqaru purt'apxañäni, jiliri uruna, qulla ucht'äwinxa, waljaninakawa chuymani jaqi masinakasaxa coronavirus usutaki, vacuna qullanaka p'itantayasipxañapatakixa siqintasipxarakïna. Ukchikamaxa Piura sullka suyu chiqanxa, markachirinakaxa, sarnaqañawjitanakanwa ikipxaraki, samana jaqhatapxañapatakixa, kunjamapunis akiri yatiyäwixa, yatxatasipkakiñäni. Pis walik lupt'arakitayna ukhamas walj pachanakaw Arequipa markansti suyantapxarakitayna. Uka chiqarusti walj chuymaninakaw aka ñanqha usut uñjasiñatakisti puripxarakitayna. Mä juk'akip vacun uskusiñatakisti ut'ayaskarakitayna. Ukatwa uka chiqansti walja phuqtapxarakitayna. No podemos exponer a Walja vacunañ utanakaw munasirakix ukhamat walja jaqinakjan qutuchasipxañapataki. Janiw jaqinakax ukham siqintasiñapäpkarakiti. Ukhamanak utjan ukhast, ticket laphinakaw churatarakïnix, ukhamat waranq jaqinakarukiw katuqasinix akir vacunañ utanx sañataki. P'iqt'irinakasti uka chiqatpach qhanañchanipxarakïna, kunjamatiw uka chiqansti niyakiw amuyt'askarakitayna. Jichhürut 15 utt'ayasiña vacunasiñatakisti uñanaqaskarakitayna. Khitinakatiw uñjayasiristi sarapkarakitayna. Jupanakasti wila masinakapampi puripxarakitayna. Ukhamas uñjayaskasin kusisitaw jaqhatasipxarakitayna. Patakatst 30 jan ukax 40 jaqinakaw jan Cercado ukhatäpkarakiti. Yaqha chiqanakat jupanakax jutapxataynax, jan ukatst janiw jupanakarux jan katuqatäkarakiti. Taqiniruw katuqatäskix. Arumanthitst, akhamanakatx askichapxarakiyaw. Ukhamatx suxta pach qhipäxarat vacunañax qallantapxarakiyax. Huánuco markan ukhamkipkäkarakitaynwa kunjamatiw uka chiqansti 1700 jaqinakaruwa. Khitinakati 80 maranits jilanipkarak jupanakaruw uñjañampisti qalltapxarakitayna. Red de Salud taypitsti yatiyapxarakïn kunjamatiw uka chiqana Amarilis, Pilco marka ukhamas Huánuco pachpanwa uñjapxarakitayna. Piura markan markachirinakasti taqi chiqatjam sarapxarakitayna. Kawkhanti machaq samaqiñ wakiyäwisti utt'atäkarakitayna. Kawkhanti machaq samaqiñasti utt'atäkarakitayna uka chiqaruw jupanakasti balonanakapampi puripxarakitayna. Markachirinakax kawkhanti samaqiñ wakïkarakitayna uka chiqana. Anqa tuqins ikirapxarakitayna kunjamatiw uka chiqansti niyakiw samaqiñas pist'karakitayna. EsSalud taypit p'iqt'iri Fiorella Molinelli ch'amxatkarakitaynwa mä planta de oxígeno digitalizada uchaskañapataki. Ukat ukampi uñanuqapxarakitaynwa. Hospital 2 Abancay markatakisti mayürun 180 balonanakaru samaqiñ phuqapxarakini. Ukhamas qhanañchaniskarakïnwa kunjamati ch'amt'apxarakitaynwa samaqiñanakasti jan pist'kañapataki. Ukhamat aka markan uñjatasipkakiñapataki. Uñanuqatäkarakitaynwa Lima taypina qullañ utanakataki. Ukhamas sullka suyunakar purt'ayasiñas amtaskarakitaynwa. Huánuco sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Amarilis marka p'iqt'äwipa taypitxa samana inuqañatakiwa jaqhatapxarakitayna. Sapüruxa 120 balones ukhamarakwa phuqhart'ayarakini. Ukchikamaxa Qusqu chiqanxa nayraqata uruwa vacuna qullanakxa ucht'apxarakïna kawkchhapi markachirinakati 80 maranita jilirinakapxixa jupanakaruwa. 2496 markachirinakaruwa vacuna qullanakxa p'itantapxarakïna, uñjapxañäni. Mä moderna planta de oxígeno Hospital Materno Infantil Carlos Schawin Ferrari qullañ utana Huánuco sullka suyuna ucht'atawa. Samaqiñ inuqirixa 60% samaqiñ qullañ utanakataki inakiw sullka suyun lakiranixa. Antonio Pulgar Amarilis chiqata alcalde p'iqt'iritakixa samaqiñaxa 120 samaqiñata balones sapüru phuqarayaniwa. Ukhama markachirinakaruxa yanapt'aniwa sasina qhanañcht'anixa. Cusco sullka suyunxa mayir uruna 80 marataw chachachilanakaru vacuna iwjitanakana Dirección Regional de Salud COVID-19 usuru atipjañataki 1496 markachirinakaru vacunrix sasina qhanañcht'anixa. Irnaqäwixa kimsaqallqu chiqawjitanakana, policíatsa ukhamasa pallapallanakatsa uñakipatawa. Arequipa sullka suyunxa 80 marataw chachachilanakaru vacunrañaxa sarantasirakiwa, ukchañkamaxa yaqhip jan walt'äwinakaxa vacunata markachirinakatak janiw padronankapkänati. Cristian Nova Palomino, gerente regional de salud taypita, walja jaqinaka vacunasir sarapxäna jani dosinaka chhaqtasiñapataki sasina qhanañcht'anïna, anchitkamaxa mä ch'aqa 2% t'aqhisinkir wila masinakaru vacunasiw sanixa. Cristo Ayacuchano markachir ukham waljanitsa uñt'ata COVID-19 usuru atipjiwa, kunatixa 15 urunakaxa unidad de cuidados intensivos taypinkaskänwa. EsSalud qullañ utana Ayacucho sullka suyuna, Segundino Pablo Guamán Cusi, 59 maran mä uñjirïnawa, colegio particular yatiqañ utana piykatasïnax sasina qhanañcht'anixa, jupaxa k'umaraptatawa ukatwa qullirinakarusa askinakipuni sataynaxa. Huancayo markaru jichhaxa purt'apxañäni, kipka Grupo Terra sata uka taypina irnaqirinakasti mä utaruw sart'apxarakitayna. Uka manqhanxa COVID-19 usuta jan chiqaparu anatayata, laphi qillqatarakwa jakipxarakitayna. Nayra maranakasa uka utaruxa sarapxapuniritaynawa, thaqsurixa kunjamapunisa juk'ampi yatxatapxañäni. Ñanqha usut uñjatjam laphinaksa mayjt'ayapxaraytayna ukham kikparakiwa licencias, tarjetas de propiedad, motocicletanakankiri. Ukham kikparakiwa carnet policianakankiris mayjt'ayaskaraytayna. Licencia de conducir motocicleta que supuestamente. Motocicleta apnaqañ laphi licencia, uka apsupxarakitaynax. Municipalidad Provincial de Huancayo ukhatäkaspas ukham, uka kikparaki. Secundaria yatiqañ utanakan certificados apsupxarakitaynaw. Jichhast policianakaw yatxatasipkaraki, uñakipasipkarakix. Kunjamati hologramas sat ukanakaw jikipxarakitaynax. Ukanakast yaqhip notarías uka kikparaki clínicas ukankapxarakiw. Kimsawjitan ukham mayjt'ayäwinakasti utjkarakitayn, ukat khitinakati uka taypins irnaqapkarakitayna jupanakarus katjapxarakitayna. Policíasti yatiyaskarakïnwa Clínica del Valle chiqata. Aka ñanqha usut mä certificado mayjt'ayatwa katjapxarakitayna. Ukat ukanakasti sutis ukhamas sellos mayjt'ayaskarakitayna. Ukhamas 630 soles multanak uchantapxarakitayna. Jupanakasti irnaqañatakix janiw licencianipkarakitaynti. Kimsani katuntatanaksti Huancayo comisaría chiqaru apapxarakitayna. Jichha marasti kawkhanti diseño gráfico ukhamas fotocopianaks apsupkarakitayna. Uka chiqanakarusti päkut purxapxarakitayna. Ukchinkamaxa Francisco Sagasti Mallkusti Qusqu chiqaruwa purt'arakïna, vacuna qullanakwa uka sullka sura p'iqt'irinakaparuxa jaytarakitayna, uka kipkaraki Parque Nacional del Manú sata ukatsa arsurakïnawa, yatxatasipkakiñäni. 4000 waranqanaw chachachilanakaru gobiernopa tukusirkama vacunasini wasitat saskakïnawa. Akhamat uñjasipkarakt jilïr jaqinakarux, kunjamati patakat, 70-nist jiwapxarakiw aka ñanqha uspacharux, jupanakast jilïr jaqinakäpxarakiw. Anchitkamas 14,040 vacunanakaw Pfizer uka taypit purinirakix, uka kikparak 17,000 jila vacunanakast purisinkakiw, ukanakampist ña 31,000 vacunanakampiw phuqhacharaktanx. Ukatxa señoritas educandas yatiqañ utaru saränaxa kawkhitan awichachachilanakaru wakunrañ uñakipana. Paysum paysuma, anchhitas nayax k'uchiw jaqhatasxarakta jumanakampix. Aski khusaw jichhax nayraqat vacunax ucht'apxarakistax, ukat jan armt'asipxanti payir vacuna uchañampix. Ukhamasa khitinakatixa jan vacunasiñ munapkiti jupanakarusa vacunasipxañapataki jawsünaxa. Mira, kawkïr jaqinakatix janir uchasipktax jumanakax kusapach amuyt'asipma. Ukhamat aka chiqar jutapma vacunt'ayasiñataki, kunjamati jumanakatakiw vacunanakax alapxaraktxa. Munat jilïr jaqinak. Ukatxa jach'a jiliri mallkuxa Parque Nacional de Manu chiqakamaw saränaxa kawkhitana SERNANP, empresa Amarumayu, ukhamasa Asociación de Exportadores Ukumari Paucartambompi suma uñjt'asiñapataki rejuntir purt'äna. Ukampixa yapuchäwinakasa ukakipkaraki 1700 hectáreas uñjasiñapatakis ch'amt'asiniw sasin qhanañcht'anixa. Akiri wakichäwist jaysarakiw, kunjamatix gobierno taypit irnaqapkta ukanakataki, ukampiw qullqinakas sartayasipkaraktxa, ukakikparaki Pachamamaru suma uñjasipkaraktxa, ukhamat nayrar sartañataki, jan kuna jan askinakas utjañampi. Janira irnaqäwinakap tukuñkama jach'a jiliri mallkuxa Qusqu sullka suyuta p'iqt'irinakampiw mathapisïna. Lambayeque sullka suyu chiqaru jichhaxa purintapxañäni, 8 yatiqaña utanakanwa wawanakaruxa yatichapxarakitayna. Yanqha usuta jark'aqasiñataki amtäwinakxa janiwa phuqhayapkataynati. Aka marana yatichaw qalltawsinsti, 8 privadas yatiqañ utanakawa kikpa yatiqañ utanakaparu kutt'apxarakitayna. Ukhamatxa kunak marañ tuq amtäwinakat utjki COVID-19 ñanqha usutaki, ukanakasti janiw yäqapkarakitaynati. Akiri yatiqañ utanaka k'umarañ tuq amtäwinaka jan yäqatapatsti, jichhasti juchañchatäpxarakiniwa UGEL uka taypitxa, ukhamatxa jupanakasti yatiyapxarakiniwa Gerencia de Educación uka taypiru. 8 privada yatiqañ utanakasti, kikpa yatiqañ utanakan yatisipkarakitaynax, juk'anakïpxarakitaynaw, jan ukatsti jupanakax k'umarañ tuqits jan askirus puripxarakispxaw, kunjamati sullka suyunsti ñanqha usux juk'amp jitxataskakiw. Yaqha tuqitsti p'iqt'iristi qhanañchanirakiwa, Ferreñafe chiqatxa kimsa yatiqañ utanakawa kikpa yatiqañ utaru kutt'añatak mayipxit sasa, jan ukatsti uka mayiwisti janiw katuqapkarakitaynati, kunjamat uka chiqansti janiwa kuna k'umarañ tuq amtäwinakas yäqapkarakisa, ukatsa ministro de Educación juparus yatiyxarakiwa, kunjamati Lambayeque sullka suyunsti janiw yatiqañ utanakarux kutt'apkaspat sasa, kunjamat uka chiqansti akiri ñanqha ususti k'atampi aqantaskakiwa. Munata marka masinaka, chhijllawita yatiyäwinakampi jichhaxa sarantapxañäni. Jurado Nacional de Elecciones chhijllawi sartayirinakasti pusi aruskipäwi yatxatayäwinakawa utjarakini, jichha pä kuti chhijllawitakixa sasinwa yatiyaripxaraki. Nayraqatxa equipo técnico yanapt'asirinakawa yatiyapxani aruskipapxarakini. Ukxaruxa kawkch'apinakatï mallkuna arkirinakapjamaxa utjatañxa munapxixa, jupanakawa aruskipapxani yatxatayapxani. Ukxaruxa paypacha qhipxa kawkch'apinakatï mallkjamaxa utjatañxa munapxixa, jupanakarakiwa yatxatayapxarakini, aruskipapxarakini, sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Twitter uka taypitwa chhijllawi sartayirinakaxa, akirixa aski khusa wakichataniwa, yanqha usuta jark'aqasiwimpiwa sasinsa yatiyaripxarakiwa. Uka kipkarakiwa Fuerza Popular taypita saririmpi ukatsa Perú Libre taypita saririmpixa, pusi akhama aruskipäwinaka nayraqataru sartayatañapatakixa, jichha viernes jichhüru 6 jayp'u chikataniruwa wasitatwa jakist'apxarakini, aruskipapxarakini, suma nayraqataru irptatañapataki. Uka kipkarakiwa, uka qhaniwa kipka akiri taypita wakichäwinakaxa. Saririnakatï yaqha chiqawjitanakana aruskipañ munasipkixa, jupanakaxa sartayasipkaspawa sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Munata marka masinaka, yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Fuerza Popular taypita sariri Keiko Fujimori jupasti, munat jilat kullakanaka, Pedro Castillo jupatwa arsurirakïna, jupaxa usuntataynaw, jilat kullakanaka. Uka kipkarakiwa Luis Carranza, nayra ministro qullqi apnaqäwinakata p'iqt'änaxa, jupawa equipo técnico taypinxa yanapt'asixa sasinsa sarakïnapï. Uñtupxañäni. Waljtañapaw suyaskarakix, ukhamas Cajamarca sarañsti amtkaraktwa. Ukat Amazonas chiqarus sarkañataki, ukat pachpa Cajamarcan ukhamas Chota chiqan aruskipaniwkañatakisa. Ukham marunakampiw Keiko Fujimori kutt'aykarakitayna. Kunapachanti Pedro Castillo Perú Libre taypit saririt jiskt'apkarakitayna. Kunjamati Twitter taypit saniyakiw yatiykarakïna. Jupasti janjamakiw sama qhiñats khus jaqhataskarakitaynti. Arxataskarakïn Jurado Nacional de Elecciones taypirus maykarakitaynwa. Lo que he pedido es que el Jurado Nacional de Elecciones Mayt'akarakïnwa Jurado Nacional de Elecciones taypiruxa. Kunjamati phuqhaskarakispa ukhamas kunanakats arxataskarakini. Ukhamas ukanakasti qhawqha pachanakansa phuqhaskarakini ukanakatsti uñanuqapxañapatak. Ukhamat yatiyirinakampi ukhamas markachirinakampi taypinsa jani jan kuna khust'äwinakasti utjkañapatak. Yaqha tuqit Fujimori uñt'aykarakïnwa. Luis Carranza, equipo técnico taypinkarakitaynwa. Economista yatxattasti Ministerio de Economía y Finanzas taypins irnaqawkarakiritaynwa. Alan García payïri p'iqt'äwipanwa ukhamasti phuqawkarakiritaynwa. Jichha qasawi phaxskamasti Banco de Desarrollo de América Latina taypinwa irnaqawkarakiritaynwa. Ukat ch'atantäwinak utjipan jitaqkarakitaynwa. Kunanakatix munapkix ukanakarux jaysañarakiw, kawkïr empresanakatix jist'antapkän jupanakaru. Ukatx kunapachatix aka ñanqha usur atipxañän ukhast jupanakax jist'arañaw munapxarakinix. Ñik'ut murayañanak, manq'a aljañ utanak. Keiko Fujimori Parque Industrial Gremios Empresariales jupanakampi mathapkarakitayna. Ukhamasti Villa El Salvador markanwa phuqhaskarakitayna, ukhamas kuntï mayipkarakitayna, ukanakas ist'atäkarakitayna. Pedro Castillo, jupasti janiwa walt'awxataynati, ukatxa mä qullaña utaruwa apapxarakïna, kunjamapurisa juk'ampi yatxatasipkakiñäni. Tumbes sullka suyutwa purinirakïna Breña markaru, uka chiqansti mä pä pachanakawa ukankarakïna, ukatsti janiw samsuñas atxarakïnti, ukatwa Santa Beatriz uka qullañ utaruw apapxarakïna. Uka qullañ utarusti ña 510 k'atan jayp'u tuqiruwa awtupampi k'atak mantarakïna, kunapachati uka manqhinqhi ukhasti qullirinakasti yatiyanipxarakiwa, mallkutak wakichasirirusti kunaymananakaw uñjatatanix sasina. Uka kikparaki arkirinakapasti qullañ uta anqa chiqarus puripxarakïnwa, Avenida Arequipa uka chiqaru, ukhamatxa yanapañataki k'atak k'umartañapataki. Ukatsti kunaymananakaw arsupxarakïna, kunjamati mä warmi jan uñt'atawa uka manqhiru mantarakïna, jupasti Dina Boluarte ukhamäkaspas ukhamarakiwa, kunjamat jupasti nayraqat mallkur arkirjamaw sararaki, jupaw uka chiqar mantarakïna, ukatsti ña kimsa k'atanakaw uka manqhinkäna, kunjamaskis Pedro Castillo ukanak yatxatañataki, mistsunitapatsti ajanupas imantasirakïnwa, ukhamasa policianakas juparus uñjapxarakïnwa, janiwa kunsañasa munkarakïnti. Twitter uka taypitha Dina Boluarte jupasti qhanañchanirakiwa, janiw nayaxa clínica uka chiqarux mantkt sasa, ukatsti ukham arsutanakasti janiw chiqapäkit sasas qhanañchanxarakiwa. Ña chika arumarusti Castillo mallkutak wakichasiristi redes sociales uka taypiru qillqanirakiwa, kunjamati qulliristi kunkat jan waliktat situ sasina, ukat jichhasti Keiko Fujimori jupamp aruskipiristi saraw sarakiwa, janiw khitis sayt'aykitaniti markachirinakamp kusk sartañatakix sasina. Ukchuchkamaxa La Luz Clínica qullaña uta taypitwa Pedro Castillo jupatxa yatiyaripxarakïna. Kunjamati, akiri qullaña uta taypitxa Perú Libre taypita sariristi, mä jayp'uwa, 5 jayp'uruwa, aka qullaña utaruxa mantaniraki, janiwa samaqiñxa atkataynati, sasinwa yatiyaripxaraki. Akiri qullaña uta kipka taypitwa, COVID-19 usunipachati jan ukaxa janicha, sasinwa yatxatapxarakitayna. Ukatxa waliskataynawa, janiwa usuntatäkiti, sasinsa qhanañcht'aripxarakiwa. Pedro Castillo jupasti 10 aruma chikataniwa, qullaña utatxa mistunxarakitayna. Mayjkama mallq'ata ust'atakiwa sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni munata marka masinaka, Perú Libre taypita sariri uka kipkaraki, akiri partido taypiruxa yanapt'äwixa purt'askakiwa, munata markachir jilat kullakanaka. Kipka sector productivo sata uka taypitwa yanapt'äwixa purt'ayatäkaraki, kunjamati Jorge Paredes Terry jupawa jawsayarakitayna. Nayra maranakasti pacto social utjañapatakiwa irnaqawarakitayna. Uka kipkarakiwa Hernando de Soto sata juparusa yanapt'awarakitaynawa. Paredes jupasti, mä qhawqha aljasirinak, ukakipkaraki alluqpacha aljasirinakaxa mayjt'äwinakaruxa janiwa jasq'arapkiti sasinwa sarakïna. Club Apurímac, uka chiqawjitanxa, Dina Boluarte, Perú Libre taypit sariri mallkuna arkiripjamaxa jupawa uka chiqanxa chikanchasirakïna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munata jilat kullakanaka. Perú Libre taypita sariri Pedro Castillo jupasti, Keiko Fujimori juparuxa, jichha sábado nayrüru saraqiri jutiri phaxsina aruskipañäni yatxatayañäni sasinwa sarakïna. Mä urxtiri jamuqwa jupaxa warkhuntarakitayna Twitter sata uka taypiruwa. Ukatwa Fuerza Popular taypita saririrusti aruskipañäni, jichha sábado uru, mä jayp'uru, Plaza de Armas Chota, Cajamarca sullkasüjitana sasinwa saraki. Nayaruxa aruskipäwinakatxa, yatxatayäwinakatxa t'ijtiw sasinwa situx, ukatxa ukaxa janiwa askïkit, janiwa chiqapäkiti sasinsa jupaxa qhanañcht'anirakiwa. Munata markamasinaka, yaqha yatiyäwimpi jichhaxa sarantapxañäni. Kawkchapinakati Latinoamérica sata uka taypina turismo p'iqt'irinaka, Puno chiqana turismo p'iqt'irinakampiwa jilat kullakanaka, turismo ukakipkaraki artesanía sata irnaqayäwinakwa sartapxaraki. Puno sullka suyu chiqanxa walja chiqawjitanakaruwa purt'apxaraki, juk'ampi yatxatapxañäni. Mä amtäwiruw puripxarakïna p'iqt'irinakaxa, Abya Yalpachat p'iqt'iri turismo taypitxa Juan Pereira Medina, aka uraqpachana turismo taypitxa tawaqu Michel Rohr, Perú suyuna wayna turismo taypitxa Jimmy Fajardo, ukakikparaki Puno sullka suyuna p'iqt'irinakamp kuskasti turismo sartayañäni, ukakikparaki kunayman isinakasa alañäniwa Puno markar uñjawsina. Uka wakichäwimpisti thaqhapxarakiwa taqi chiqanakaru puriñataki akïri sullka suyuna, ukakikparaki Perú suyuna kunayman yänakasa alañataki. Nayraqata sartäwinsti Puno markawa muytapxarakïna, payïri urunsti Isla Taquile uka taypiruw mantapxarakïna, ukasti Titicaca quta manqhanwa uñjasiraki. Kimsa pacha chikatan k'ata jayankarakiwa Puerto Molle uka chiqatpacha Puno markatxa. Isla Taquile ukasti UNESCO uka taypitxa aski uñt'atarakiwa isinakapatxa. Ukakikparaki jupanakasti kunjamati nayraq sarnaqapkiri ukhamaw sarnaqasipkaraki. Ukatsa kunanakati lurapki ukanakasti markat mark sarnaqir jaqinakarusa yatichapxarakiwa. Ukhamatxa aka ñanqhuspachansti jupanakasti sayt'apxarakïnwa, ukhamatxa jan usumpi katuyasiñataki. Jichhasti qullqinak jan utjatapatxa wasithampiwa irnaqañ qallantapxaraki, ukhamatxa suma k'umarañ tuq amtäwinakasa yäqapxarakiniwa. Ukakikparaki jupanakasti thaqhapxarakiniwa suma markat marka jaqinakaru katuqañataki, ukhamat certificado Safe Travel ukas katuqañataki. Taquile markasti suma uñjañanirakiwa, quta taypina jaqhatasitapatxa. Uñjirinakasti jichha jutiri urunakansti yupaychañ utanakaw uñjarakini, khaysa provincia de Chucuito Juli uka chiqana, ukasa Pequeña Roma de América ukhamas uñt'atarakiwa. Ukat qhipa tuqirusti Sandia chiqarus sarapxarakiniwa, ukayristi ch'umi uraqixarakiwa, kunjamati uka chiqansti kunayman uñjañanakasa askiw utjaraki. Comisión de Economía sata kamachi chhijnuqirinakasti kipka 17600 solesa AFP qullqi jithiqiyañatakixa sartiyatäpana sasinwa sapxaraki. Jichhaxa akiri kamachi chhijnuqiyatañapatakixa q'alpacha kamachi chhijnuqirinakawa ansasa aruskipapxañapa. Kunjamasa yatxatasipkakiñäni. Mayakiw amtapxarakïna AFP uka taypina qullqi imatanak apsuñataki. Comisión de Economía qullqinak tuq uñakipirinakasti 14 jaqupxarakïna qullqi apsuñataki. Ukatsti janiwa khitis munkarakïnti, ukakikparaki janiwa khitisa jan kamskarakïnti. Ukhamatwa jichhasti 4 UIT ukhaw apsupxarakini, ukasti 17600 soles qullqirakïniwa. Akiri kamachimpis thaqasirakiw qullqi jan walt'äwinakat sumpach sartañataki, kunjamat akham ñanqhawspachans jan askin jaqhatasiraktanxa. Akiri kamachisti nayraqatasti ejecutivo uka taypitxa janiw katuqapkarakïnti, kunjamat jupanakast mayipxarakïnwa kawkir jaqinakati kimsa phaxsinaka 30 uru qasa phaxsita jan uchapkäna jupanakar kutt'ayañataki. Ukat uka mayiwisti janiw katuqapkarakïnti, jichhasti kawkïrinakatix qullqip imasipkäna jupanakasti apsupxarakispxawa. Pusi UIT ukha apsuñas taqininkarakiw, kawkïrinakatix qullqip imasipki, kawkïrinakat jan uchapxi, ukay kawkïrinakat uchasipki jupanakataki. Jan ukatsti qullqinak tuquñakipirinakasti sayt'ayapxarakïnwa, jan q'ala qullqinakap apsusipxañapataki, 40 maranit jila jaqinakaruxa, kawkïrinakati jan phisqa maranak uchapkäna jupanakaru. Ukham amtawinak utjatapatsti askiw ch'axwantapxarakïna. Aka taypinsti mayniw alsuyaskarakpachäna ukat jichhasti jasq'artayaskarakiwa. Kunjamatï mä waranqa waranqanitsti niya chika taparuw Perú suyu jaqinakarusti, 40 maraninakat jilaninakar jupanakarusti jan qullqin uñjasiyañ munaskarakixa. Anchhit pachansti janiw ukhamanakax mayiñapapkarakit sum uñjayasiñatakix. Nayax p'iqt'irjamax ukar suwinakax jithiqaypan saraktu. Akiri kamachisti jichhasti katuqañapapxarakiwa, jutiri kamach luririnaka 6 uru mayu phaxsina. Uka kikparaki jichhasti qullqinak tuquñakipirinakasti, 40 jilïr jaqinakataki mayisipkakiniwa, ukhamatxa q'ala qullqinakap apsupxañapataki. Ministro de Vivienda p'iqt'irixa Pucallpa markaruwa sart'awarakitayna, saneamiento sata irnaqayawixa 180-ruwa irnaqayatäxaraki uñjiriwa sart'awarakitayna. Uka kipkarakiwa, akirixa 5000 jila ukhama wila masinakatakiwa, irnaqayawixa wali khusapuniniwa, sasinsa sarakïnawa, kunjamasa yatxatasipkakiñäni. Waranqa jaqinakatakiw uñanaqaskarakitayna. Ministra de Vivienda, Construcción y Saneamiento taypita Solangel Fernández, kunjamas proyectos en agua, saneamiento e infraestructura vial taypitsti irnaqaskarakitayna Pucallpa markana. Uka uñanaqäwinakampi phuqkarakitayna. Uñanaqasipkaraktwa kunjamatï aka irnaqäwinakasti wali askïkarakiwa markachirinakatakixa. Uñanaqaskarakiw 5000-ts jila wila masinakataki. Um jaqhataskañapatakiw irnaqaskarakïna ukat taqinpachatakis wali askïkaraki. Fernández Huanqui ukham kikparakiw Yarinacocha jisk'a markarus purt'askarakitaynwa. Uka chiqansti kunjamatï guianakasti uñjapkarakini. Ukham kikparaki manq'a phayäwinakansa kunjamas irnaqatäkarakini. Amuyunakasti ukanakataki kunjamas utt'ayaskarakitayna ukanwa chikt'karakitayna. Ukhamas qhanañchkarakïnwa reactivación económica taypitsa ukham irnaqäwinakax askïkarakitaynwa. Ukhamat irnaqäwinakasti ch'amanchaskañapatakisa. Pfizer vacuna qulla luririnakaxa COVID-19 usutakixa jutirinakanxa wawanakatakixa qullaxa utjaspawa sasinwa sapxaraki. Ukchikamaxa Estados Unidos suyu chiqana apnaqapxañapatakixa mayt'asipxarakiwa. Kunjamapunisa yatxatasipkakiñäni. Jisk'a wawanaka ukhamasa asu wawanakasa COVID-19 usuru atipxañataki niya vacunayasipxirjamawa. Der Spiegel semanariona laboratorio alemán BioNTech taypita arsutaruxa vacuna wawanakataki, ukhamasa q'axu wayn tawaqunakataki estadounidense, 12 marata 15 maräkama iyawsasiñapatak mayxapxiw sasin uñt'ayanipxixa. Empresa qamañutaxa FDA jaysanipxañapatak suyt'asipki. Ukhamasa europeo suyunakaru vacunrañataki iyawsasiñapataki mayt'apxarakiniw sanipxixa. Ukchañkamaxa vacunaxa jisk'a wawanakaru ukhamasa 6 phaxsita jila wawanakarusa septiembre phaxsitakixa pustuchatäxaniw sanixa, ukaxa anchitkamaxa payïr estudio clínico vacunat lurt'asiskiwa. Niyjamaw paypacha vacunanaka qullañapataki ukhamasa jisk'a wawanakarusa qullañapataki uñacht'ayanipxi, 12 marata ukhamasa 15 maräkama, wawanakan vacuna 100% qullaw ukham uñt'ayanipxixa, ukhamasa anticuerpos ukasa jaysarakiw sasina qhanañcht'anipxixa. Maya chiqatxa Pfizer ukakipkaraki BioNTech vacuna qulla wakist'irinakaxa septiembre phaxsinxa jichha maranxa wawanakatakixa vacuna qullaxa utjaspa ukwa suyasipkaraki. Ukchinkamaxa kawkchapinakati Sputnik 5 sata vacuna qullanaka Rusia suyunxa lurt'apxixa, jupanakaxa khitinakati Brasil suyuna uñakipt'apxixa, jupanakaruwa ch'atantarakispa. Kunjamasa yatxatapxañäni. Agencia Sanitaria Brasil markat yatiyapxarakïna kunjamatï aka ñanqha usutakisti vacunanakax janiw jan apantanmasatäkaraytaynti. Anvisa sayxatkarakïna Sputnik 5 vacunata. Ukhamas kunjamas luraskarakitayna ukanakas uñanuqaskarakitayna. Ukat uka qutu taypit k'axt'iri Antonio Barra yatiyaskarakïnwa, kunjämati fabricante ruso taypit churapkaraytayna ukasti ukhamarjamaw uñanuqaskarakitayna. Vacunasti adenovirus ukanïkaspas ukhams yatiyapxaraytaynwa. Ukat khitinakati vacuna rus inuqapkaraytayna uka taypit niyakiw yatiyaskarakitayna. Regulador brasileño ch'atantkañatak ukham yatiyapxipana. Ukchinkamasti Alemania markan vacunasiñampisti inampi phuqhapxaraytayna. Uka chiqan mayürun mä waranqa waranqatsti jilaniruw uñjapkaraytayna. Ukhamkikparakiw China, India, Estados Unidos markan sarantayaskarakitayna. 21 waranqa waranqa jaqinakat jilaniw uñjatapxaraytayna. Ukanakasti niyakiw 25% jukakarakispa Alemania markachirinakata. Yatiyasipxarakïnwa jupanakasti niyakiw mayri dosis sataki ukanaks katuqapxarakitayna. Munata marka masinaka, ukanakarawa yatiyawinakaxa jiwasanaka wakichäwi taypitpacha, jichhasti ñuqanchis jupanakaru katuqt'apxañäni.